You saw how it all ended. Now let us go back. Let us remember how it all began. Welcome to our show, where we confront the reality of our lives in this fractured land. I'm speaking in a language that isn't mine. The words feel strange, like borrowed clothes. However, I wear them, hoping that you will understand the words I can't say. Τώρα λες ότι είμαι εγώ, Ότι εγώ έκανα αυτή την πράξη. Όταν αυτός έσφαξε την κόρη μου, σαν το αρνί, δεν τον κυνήγησες. Θα το λύσω που εγώ είμαι κάπως εκδικητής. Έλα, σηκώμα, σηκώ. Και με αυτό το φόνο δεν είσαι στο σπίτι. Εγώ τον σκότωσα. Μεγάλο θερισμό φέρησαμε. Υποταχτήκε στο παλάτι και στη μέρα σας. Άκουσε με. Εγώ και εσύ θα κυβερνήσουμε με τάξη το παλάτι. Εγώ και εσύ. Today, we're going to dwell into something deeper. A reflection of the ancient demon of revenge that haunt us all. This demon takes many forms, transforming our lives into a relentless cycle of vengeance, a cruel twist of fate. It has taken my form to cleanse with the blood of this relic, Agamennon's relic, the blood of the innocent, the children, my child Iphigenia. For power and for glory, he bled her dry and left for 10 long years to wage war on the blood of innocence in the name of vengeance. Yet, another generation will rise. Will it be eager for blood? Flesh ready for the brutal dance of distraction? Is that our fate? To be trapped in this relentless cycle of vengeance? To dismantle the very essence of what binds us? Our walls have become graves. We call this a kingdom. We call it a home. Yet its foundation, it's nothing but a huge graveyard. I stand here as Clytemnestra caught in the crossfire of history,
waiting for a chance to finally breathe. This is not just my story. It's our story. It's a call to hope, to act, and to remember. This is a story from the days of old. Agamennon's choice, a legend that's bold. A king with a kingdom, but the gods had a plan. To start the great war, he'd make a stand. He'd make a hard choice in the heart of thrones. To claim victory, he'd pay the price. Victory, he'd pay the price, his own child's life. Now, that's the sacrifice. That's Agαμέμνων, the guy who had the audacity to sacrifice his own daughter for the country. That name rings out, you know. He's the so-called great chief, the husband of Clytemnestra. What a joke. I am just the border guard, crawling through the wreckage of Atrides. A ghost, really, hunting the shadows of war. 10 years. 10 long years. I know the sky too damn well. Nights that stretch on forever. The stars fading. Like promises unkept. The cold bites deep. I rot in this damn dark night. Sleep? No, forget it. Just restless thoughts that won't leave me alone. Every night, I wake up muttering to myself like a madman. This land is not governed like it used to. There she stands, Clytemnestra, and Nehistos, lurking in the shadows. I cling to hope, man. Hope for a sign, something to cut through this endless night. And end this God-forsaken war. When I was serving in the army at the borders, many soldiers and superiors who had been on guard at the borders told me about an illegal white van that belonged to the border police that had no markings or license plates. When they spotted the refugees crossing the border, they would arrest them.
Essentially, we are talking about abductions carried out by the state. Additionally, I don't know how true this is, but they said they were making refugees work in this van, meaning they were using refugees to arrest other refugees. War. Διπλή βοήθαρο όπως τη λαμπραίνει. Την ξεχωρίζω. Όπως το λάδι και το ξύδι στην ίδια χύτρα αναταράσσοντας, ξέχωρα στέκουν, ξέχωρες και οι κραυγές ανώμοιας τύχης. Των νικητών και των νικημένων. Γυναίκες επάνω σε κουφάρια αντρών και αδελφών. Παιδιά επάνω σε γονείς νεκρούς. Θάνατος τους βρήκε και σκλαβιά στο σβέρκο τους. Ενώ άλλους τους πρόχνει ο κόπος αυτής της νύχτας σε ανάκατα τραπέζια, όπου βρουν και με όποιον βρουν. Πήκαν στα σκλαβωμένα σπίτια, τα καταπάτησαν, θα κοιμηθούν και θα γλυκοχορτάσουν ύπνο, χωρίς κοπιές και βάρδιες, χωρίς την παγωνιά του άστεγου κάπου και της νύχτας το αγιάζει. Τώρα, μέσα στην τρία, οι δικοί μας θα σεβαστούν τους νόμους και τους θεούς. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι αν θέλουν να φτάσουν ζωντανοί, πρέπει να επιστρέψουν αναμάρτητοι.
χωρίς να τους κερδίσει η δίψα του άνομου κέρδους. Και τα άπρεπα αρπάξουν. Ήρωες να επιστρέψουν. Τους ευχόμαστε λοιπόν καλό γυρισμό. Ο μεγάλος Αγαμέμνων ήρθε. Who do they cheer for? Why do they clap for the hangman, the dead? Or just to feel their own hands slap? To prove they exist, to know they're here. Still here. Καλά τελείωσαν όλα. Ο μεγάλος Αγαμέμνων από όλους ο πιο άξιος ήρθε. Γύρισε ο Αγαμέμνονας. Καλωσορίστε τον λοιπόν όπως του πρέπει. Που ξεθεμελίωσε την Τρία με την αξίνα του Θεού Δικαιοκρίτη και την αφάνισε. Πρώτα, όπως είναι σωστό, να χαιρετήσω το Άργος και τους θεούς της χώρας. Αυτοί μου εξασφάλισαν την επιστροφή. Burn them down. Πληρωμή για όσα δίκαια έκανα στην πόλη του Πριάμου. We will win the gold. Ό,τι έγινε, το αποφάσισαν οι θεοί. Εκτός από τους θεούς, ολόκληρη τη ζωή του δίχως βάσανα δεν την περνάει κανένας. Να πω και το κακό ταξίδι, τα κακοπεράσματα, τις κακουχίες δίχως στρώματα. Τι δεν στενάξαμε. Και η συστεριά. Ακόμα χειρότερα και ο φόβος από πάνω. Κοντά στα τείχη μονιάζαμε. Στον κάμπο μέσα. Κάτω από τον ουρανό όλα τα χρόνια. Τα γιάζι και η πάχνη μας σάπιζε τα ρούχα. Χύψε η τριχιά μας. Αυτή μας έδινε. Και τα κακά που πάθαμε, το κέρδος μετράει. Στο κέρδος γέρνει η ζυγαριά. We are an empire. Να είμαστε περήφανοι λοιπόν, να το φωνάξουμε παντού. Ο στρατός των Αργίων πήρε την Τρία και τα λάφυρα στους θεούς τους Έλληνες αυτά ανέθεσε. Αυτό πρέπει να δοξάσουμε. Την πόλη, τους στρατηγούς και τη χάρη του Θεού τα έκανε όλα. Την καταδίκη και το θάνατο και το χαμό τα έριξαν στην κάλπη. Στην άλλη κάλπη μόνο η ελπίδα η δικιά σας άπλωνε το χέρι. Την Τρία τώρα απ' τους καπνούς τη γνωρίζεις μόνο. They're not people. Ό,τι ζει είναι της συμφοράς οι θύελες. Who gives a shit about it? Στάχτη μόνο παντού και μυρωδιές καμένου πλούτου. We're the
την πόλη. Θα μαζευτούμε στη συνέλευση και θα τα πούμε. Ό,τι έμεινε είναι καλό. Και θα σκεφτούμε με ποιο τρόπο θα μείνει για πάντα καλό. We want the goal! Κι ό,τι χρειάζεται γιατριά, θα προσπαθήσουμε να το φροντίσουμε με προσοχή, κόβοντας και καίγοντας. Τώρα θα μπω στο πολιτικό γραφείο. Η νίκη που με ακολούθησε να ριζώσει. Little girl, you're so young and pretty, and one thing I know it's true, you're gonna die before your days are due. Little girl, you're so young and pretty, and one thing I know it's true, you're gonna die before your days are due. Die! Ωραία, μετάφραση παρακαλώ. Θα πρέπει να απαντήσει με πλήρη ειλικρίνεια στις ερωτήσεις μου. لازم تجاوبي بكل صراحة على كل الأسئلة. Να καταθέσει μόνο αληθινά περιστατικά. تقولي فقط الأحداث الحقيقية. Και να μην αποκρύψει κανένα στοιχείο που σχετίζεται με την αίτησή της. ما تخبي ولا شيء من التفاصيل في الطلب بتاعك. Αν καταθέσει αναλυθή στοιχεία, αυτό θα επηρεάσει αρνητικά την αίτησή της και θα τη στείλουμε πίσω. أي خطأ أي غلط حيأثر على الطلب بتاعك بعدين حيروحك على بلدك. Πάμε. Ονοματεπώνυμο. اسمك ولقبك. اسمي Cassandra, but there is no Cassandra. It's only me from a place that no one recognizes telling my own story. My father went to fight for the country 1 month before I was born, and neither he or his body ever returned. Μερομηνία γέννησης. تاريخ مواليدك. 19th June 1999. 19 يونيو 89. Έγαμη, άγαμη. متزوجة متطلقة عازبة. متجوزة. بدرماني. Παιδιά. عندك أولاد؟ انت على أولياء هون. تسعة أشخاص أنا. Έχεις έρθει με άλλα μέλη της οικογένειας εδώ? جيتي مع أفراد ثانيين من عائلتك هون؟ من عائلتي تعيين لهم لختي عشانها. Στην αρχή βγήκε με άλλους, όμως έφτασε εδώ μόνη της. Έχεις εδώ συγγενείς στη χώρα? أنا عندك أقرباء هون في البلد؟ ما عندي هذا هون. ما عندي. Δεν έχει κανένας. Ποιο είναι το επίπεδο εκπαίδευσής σου? مستواك التعليمي؟ الحرب كانت السبب يعني عيدرس NGO. Το έχει σταματήσει λόγω του πόλεμου, αλλά έχει εργαστεί σε ένα μικείο της νεολαίας. Έχεις διαβατήριο? باسبور أو جواز سفر عندك؟ Πιστοποιητικό γέννησης? Τι χαρτιά έχεις μαζί σου? ميلاد، أي أوراق، أي وثائق؟ لا, I don't have anything. One day when I was going at work at the youth organization to meet a friend, someone came inside the building and took everything we had. They took the most important thing I had, my security identity. I tried to reissue it, but because of the situation in my country,
No one can move without an identity card for security reasons. It took 3 months. In the meantime, my family and me had to leave the country. Έχεις προφίλ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? عندك شي صفحة في وسائل التواصل الاجتماعي؟ Δεν έχει. Έχεις συμμετάσχει σε εγκλήματα που συνιστούν κίνδυνο για την κοινωνία? شاركت في أي جرائم ضد المجتمع؟ لا. Έχεις συμμετάσχει σε εγκλήματα που συνιστούν κίνδυνο για την ασφάλεια του κράτους? هل شاركت في أي جرائم ضد الأمن تاعت البلد؟ لا. Έχεις συμμετάσχει σε εγκλήματα πολέμου και κατά της ειρήνης? هل شاركت في جرائم حرب أو ضد السلام؟ لا. Ρώτησε τι. Έχεις ψυχικά τραύματα? عندك أي مشاكل نفسية؟ When they stole my identity card, I had to stay inside the apartment and I couldn't go out. I still remember the bombs and the tanks, and I was constantly in a state of panic, and this panic still remains. I can still remember the bodies everywhere in the streets. One day, because of the shelling, my family and we had to move from the 3rd floor to the basement because of the shelling. Εδώ στη χώρα μας πώς ήρθες? كيف جيت على البلد هون؟ My family and we found a smuggler and we set out with him and we tried to reach a town in the borders. We drove through various towns, but at some point there was no way but to walk for many hours. Once we arrived, the smuggler disappeared and we had no more money. I had to work very hard if I wanted to continue the journey, and the government did not offer financial support and health aid. After months, when we had the money, we found another smuggler who promised us it would be 3 hours to pass the border safely, but it was 5 nights and 5 days walking alongside with other families through endless forests until the police found us, they arrested us, and they drove us back where we started. Then the military came and they separated us, and I never saw my family and my children again. Ωραία, ενημέρωσε την ετούσα για τα επόμενα στάδια της διαδικασίας. Εμείς θα στείλουμε την αίτηση με τα χαρτιά και τη συνέντευξη στο Υπουργείο. إحنا حنبعت هذه التفاصيل على الوزارة. Και περίπου σε 2 χρόνια θα πάρουμε απάντηση. تقريبا بعد سنتين حتاخذ الجواب. Εάν η απάντηση είναι αρνητική, θα τη στείλουμε πίσω. لو الجواب رفض حتروح على بلدك. Μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια δεν επιτρέπεται να φύγει από τη χώρα. في خلال هذه السنتين انت ممنوع تروحي من البلد برا. Και με ένα προσωρινό έγγραφο ετούντος άσυλο θα μπορεί να κυκλοφορεί μέσα στη χώρα. حنعطيك وثيقة قانونية حتتمشي أمورك في هذه السنتين. Δεν έχει δικαίωμα να δουλέψει. ما عندك حق تشتغلي. Θα πρέπει να έχει υπομονή γιατί αυτές οι διαδικασίες κρατάνε χρόνο. شوية صبر، هذه الإجراءات بتاخذ وقت شوية. Είναι χιλιάδες οι πρόσφυγες. آلاف اللاجئين بيستنوا. Καλό θα ήταν, αν θέλει, να γραφτεί στα δωρεάν μαθήματα εκμάθησης γλώσσας. لو بدك تقدري تتسجلين في أحد البرامج لتعلم اللغة والاندماج. Ο οργανισμός θα της δώσει μια σκηνή, κουβέρτες και μαξιλάρια. حنعطيكي خيمة، غطاء وبعض الوسائد. Και έπειτα από καιρό, άμα αδειάσει χώρος, μπορεί να μεταφερθεί σε ένα προκατασκευασμένο κοντέινερ. لو فضى مكان في الأماكن بتاع الكرفانات حتتقدم الخيمة على الكرفان. Ο οργανισμός έχει γιατρό. المنظمة عندها طبيب. Και αν χρειαστεί, μπορεί, αν υπάρχει διαθεσιμότητα, συνήθως δεν υπάρχει, να κάνουν μαζί μου δωρεάν συνεδρίες. لو في فرصة أو وقت على حسب العموم ما بيكون فرصة لأنه في كتير عدد من اللاجئين تقدرين تعملين جلسة مع المسؤولية الاجتماعية. Αυτά. Καλώς ήρθες. Πήγαινε να σου δώσουν κουβέρτες και μια κονσέρβα να φας. Και ό,τι χρειαστείς, μας λες. أهلا وسهلا بيكي. الحمد لله على السلامة. تقدرين تعدين على جوا يعطوكي الغطاء علب للأكل. تفضلي. أهلا وسهلا.
كاساندرا فيكي تقولي لهم لو رجعنا شو بيصير؟ فيكي تحكي لهم عن الموت اللي بينتظرنا إذا رجعنا؟ قولي لهم لأنه شكلهم ما عم يفهموا. Πολίτες του Άργους. Men. Πολίτες του Άρχους. I stand before you stripped of all illusions. Δεν θα ντραπώ από μπροστά σας τον έρωτα που νιώθω για τον άντρα μου. Love? Σβήνει σιγά σιγά. Dissipating into the air. Και ο φόβος και η ντροπή. Along with the hollow lies of loyalty. Δεν έχω ανάγκη δημόσιες σχέσεις. No. I stand here raw, unvarnished, ready to lay bare in this unbearable life. While he, μονάχη μου θα αφηγηθώ την αφόρητη ζωή μου. A glorious conqueror was off at war, slaughtering for glory. Στον καιρό αυτός ήταν στην Τρία. While I rotted alone. Πρώτα. Γυναίκα. What does it mean to be a woman? Left to navigate this desolate wasteland. This μόνη και ειρηνή. Grotesque reality gnawing at my insides. Μόνη και ειρηνή. An injustice that crawls like a wild beast. Memories? They crawl up like open wounds. Each one a twisted reality of what we've lost and what he claimed for his ambition. He slaughtered my daughter and killed my firstborn child. And for what? Ο Ρέστης δεν είναι εδώ να σε υποδεχτεί. For his ego. Φίλος του να αναδρέψει τη φωκίδα. Of course I would send away my son, away from this monster. Μήπως χαθεί στην Τρία ή μήπως αναρχία ξεσπάσει του λαού και πάρει άλλο στην εξουσία. What? Πως αναρχία ξεσπάσει του λαού και πάρει άλλο στην εξουσία. If another seizes control, if the power shifts, wouldn't you like that? Στέρεψα. Το δακρύουν μη άστονες πηγές. Have been. Ναι, έμεινε πια σταγόνα.
crying for signs of him. Και τα μάτια μου χάλασαν από τις αγρυπνίες. The shadows of his presence. In dreams that twist into nightmares. Oh, my God, I have endured an unbearable suffering. Κλαίγαν μάτια περιμένοντας τα σημάδια σου στα όνειρά μου. Did he really think that he would leave me behind and return to a hero's welcome? Here I am, lost in the shadows of my past. It refuses to let me go. In his absence, I search for something, anything, a thread of peace to grasp, a reason to breathe, to rise from this desolation, This is my truth, my burden. Let me ask you, will you bear witness, or will you turn away? I refuse to accept this fate. Περιμένοντας τα σημάδια σου στα όνειρά μου. The silent suffering. A life lived in shadows. Will you stand with me, or will you abandon me? Agamennon is a butcher. He's the fastest in a shining armor. This is my story, mine. Let his name be a mockery in history. Are you ready to watch the truth? Are you ready to see Agamennon? He's coming for all of us. Τώρα τι πήρα, τώρα το στρατό. Να περπατούσες επί της Αφροδίτια. Το κάριτσπιο. Λαμπρή καλοκαιριά μετά την καταιγίδα. Αεροπηγής. Το διψασμένο ταξιδιώτη. Μην με κακομαθαίνεις με θηλυκές αυρότητες. Είναι θνητό, δεν ταιριάζει να πατώ σε πλουμιστά στολίφια. Σαν άνθρωπο να με κοιμάς. Η σοφροσύνη είναι μεγάλο δώρο. Ο Πρίαμος, τι θα έκανε νομίζεις αν ακούσε? Θα περπατούσα σε χρυσά πλουμίδια. Να μην τραβείς τότε του κόσμου την καταλαγιά. Μετράει πολύ του λαού γνώμη. Όποιον δεν φθονούμε τον ζηλεύεις. Ευλαθμιμένη γυναίκα. Και ο άντρας πότε πρέπει να νικέται. Θα πω
χαλιά σου. Την έκανα τη χάρη σου. Clytemnestra finds herself underneath the lifeless body of Agamennon. Aegisthus looms above her. He extends his hand, trying to help her up. While she tries to reach his hand, he pulls it back. Now I'm Agamennon, Clytemnestra. Help me, I'm injured! He pulls a gun against her. He produces a small tape recorder. Now, Clytemnestra, you're the one to be blamed. Confess you killed your husband. Clytemnestra finds herself in the midst of an ambush. I will confess. Here is Agamennon, dead. I struck him twice, and down he fell. That's how it happened. I will not deny it. Very well. Now you're the prey like your daughter Iphigenia once was. The countdown has started. Run. Και με αυτού του φόνου δεν είσαι στο σπίτι. Εγώ τον σκότωσα. Μεγάλο θηρισμό φέρησαμε. Υποταχθείς στο παλάτι και στη μέρα σας. Άκουσε με. Εγώ και εσύ θα κυβερνήσουμε μετάξυ στο παλάτι. Εγώ και εσύ. Look, an ant crawling. On the wall, just crawling, small, certain, moving in a straight line, like it knows where it's going. No fuss, no second thoughts, no illusions, not like us. I envied carrying its crumb, that weight, bigger than itself. Absurd, isn't it? Yet, there it is, moving, carrying on, as if it knows what weight is, as if it understands what it means. But it doesn't stop, no. Keeps going, and their voices, they never stop either. They rise in the night. One night, I woke cold, something crawling on my skin. I stepped outside, and there they were, the soldiers, naked, laughing like children, like they were playing. Pale bodies, slithering. I thought I'd wash it off. The sea. But the water didn't take it. No, it clung to me. It stuck like oil. Like memory, like their voices. Still there. Keep the spoils. Share them.
What do I want? Nothing. Not a damn thing. Just to be left alone. A bed empty, a space to sink into. To sleep. No eyes on me, no hands. Love? Love is a joke. Keeps you coming back like a dog. But desire, it rots, turns sour right in your hands. We waste ourselves trying to be seen, trying to matter, to mean something. But it's all dust. Not even a second. Not even that. That summer we could have sailed. But we didn't. We just stood there, let it go, watched it drift off. Golden light gone. Sometimes I think I'm not here. I'm just watching myself from somewhere else. Dead eyes looking, that night, outside the walls, winter, everything still, cold. Steel like stone. Forgive me. For what? For this? For saying it at all? Maybe I just want you to see me, to understand. We are all unarmed, aren't we? Standing here, waiting for something. What are we waiting for? A mask. To cover my face, my own reflection. Hanging in the air. Not a shield, no, just hollow. Once I thought it was about being remembered, about finding something more. But it's all a lie, all of it. Like that Trojan horse, empty, those eyes reflecting the sea. No fate, no blame. Just the cold and the silence wiping it all away, all of it, everything. The sins, the guilt, all of it. Sometimes I almost believe in something. Something more. Isn't that funny?